Iba kendenba nung Tsüngrem taochi meshia asenok ajaki tatsütsü sarasademdi. Kibuba Yisu, nai moatsü nung ne tenüng asanger. Khuret balala bener nüburtem ajak lirgo. Saka Kibuba iba temeshi amungnü, onoki na külemtsü asoshi arur. Anungji onok nisung shia taküm bendanga agizükang. Atangji nung, tanela nung, nai akineba ama külemtettsü onok dang sayuang aser yariang. Onoki temenen maksüdakja ne tenüngsanga ken adentsü. Kibuba iba kendenba nung na tenang aser ne sentsüwangshi asoshi dang sang. Yisu tenüng nung sarasademer nai mulungba ama dang sang. Amen. Ken züngdangba 21. Asenok ajaki ken züngdangba 21 tendi. lir ka. Hymn number 41. Künzüngdangba 138. Hymn number 138. Khristan kümdanga jajang. lir kaji ano maneni kenteti. Hymn number 41. Tsüngremi ken tenertem aser angashir ajak maneni moajang. Praise and worship anir dang kanga pelar, Tsüngremi moajang. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem mezüngbuba dang metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Taruba Hokolbar 4 July alitsü, taba general meeting Intimongdang emergency ka ayonger. Anungji aji tukuba jinongi yangi multipurpose hall koba lir telaki backside nung yangji tenzüktsü. July 4 mamatoki ajak arutsü mebushi metetdaktsür. Tanü ya asen arogo iba Duncan Fellowship nung taba overseas missionary ka commission asütsü. Aser iba asangur ya Mr. Akümzülu Jamir, Signal Fellowship nung youth evangelist ka mapa inyaka liasü. Pa Longmisa yimtsüng nungi lir, Thailand ya aotsüba lir. Aser iba yokba nung shilem agitsü asoshi, Wikten longjemer, ano Nagaland Missions Movement, külemi longjemer, iba nung shilem agia yoktsüba lir sarasadema. Anungji iba sentong nung adentsü asoshi NMM nungi Reverend Lipok Pongen, NMM Secretary arua tena lir, pa nokdak dang angutsü, ano iba den külemi, Wikten nung Reverend Maong aser kibong, aser Reverend Dr. N. Tsütir aser kibong arua tena lir. Parnok ajak arua adenba atema kanga pelaba metetdaktsür. Reverend I. Wati Pastor, Wagi Mission Field Arunachal nung tenzükertem training ka Baptist Church dak andakba. item koma Baptist Church ka alitsüla ta asüba tzüzüng ozüng sayuba nungji pa oa agitaki maneni pa meshilang ta shia asenoki sarasadem nung yaritepa anati. Chijimlang Baptist Arogo nung 26 nü 29 June Vacation Bible School agia liarogo, aser item ajak taok ngua agia aruba asoshia pelaba metetdaktsür. Oa agi R. Yimsüsüla Jamir aser pa den Sunday school teachertem agiba metetdaktsür. Yangi July 2 nung asenok Deobar anogoba ya mezüng Sunday baji külemia lir. Saka yangi temelenshi teraka yamai metetdaktsür. Mezüng Sunday nung combine tekülem ta lir. Saka iba anogo nung ya ABAM Youth Sunday anogo pei fellowship nung agitsü. Aser second Sunday ji joko koba combine ka atir, aji first Sunday nung aliba bena arur, Reverend Alemwati, Associate Pastor, Sempeten Fellowship nung shiba inyakdaki pa mapa nungi chuti angur. Anungji pa tenüng nung asenoki Tsüngrem nung tenüngsang aja akümtsüba aja, July second Sunday ji yangi inti agitsü. Anungji iba tekülem melenshibaji asenok nem metetdaktsür. Taba temeim teka arogo ya agütsür, aser shinoksa agidagi July 5, Saturday, aki ama pei fellowship nung agütsütsü taji metetdaktsür, aser 6 baji nungi tezüka aji agütsütsü. Ano maneni yangi week tenüng nung, iba mission sentong nung, missionary yokba nung adentsü aruba ka, meshisemba ka meshisemer, Mr. Temsen Longkumer, week director, Nagaland. Aser Mr. Shicha, week NEI director. Parnok arua atemba pelaba metetdaktsür. Tanü asoshi nüngdak yangji atemer. Temeshi lai nungi yamai azünger, Kibuba temeim yimli bilem tulu agi asenok mesamai lir. Kechiaser pa taochi kodanga tatembang maka. Anepdang shia parnok tasen, ne temulung alemba tulu lir. Kü nelai ashir, Kibuba kü shilem. Anungji ni pa dak imlatsü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Asen tianglur külemtsü asoshi, yangi amangba pur koi ka, iba temeshi tekülemdaki arua lir. Aser online ajanga iba sentong nung koi ka tendata lir. Tamasa ajak den Yisu temeim salem lemsateper. Aser arogo aser menden tenüng nung ajak pela agizükba ibaji metetdaktsür. Anogo 6 nü amangba pur ajak pei aliwadang balala nung kanga dang mazüngi inyaka arur. Tanü iba temeshi Deobar anogo asen kümtetdakba tulusang, ajak agütsüsang, aser temeshitiba külemtsü arua lir. Pa külemba ajanga, taneptsü, tepela, aser anisüngzük ngutettsü, asenok ajaki Tsüngrem dang aküm agüja aser bendanga pa külemdi ta ayongzüker. Tanü asenok sentong kanga dang tongtibang aser sentong tajung yanglua lir. Ni sentong tarensen tongmelang agi yamai azünger. Dimapur Ao Baptist Arogo, Mr. Akümzülu Jamir, Missionary Commission asüba sentep sentong, anogo 29 June 2025, sentong lenir Mr. Bimeren Kichu, Tsüngrem o jembir Reverend Kika Jamir, ken number T2 sentong tenzüktsü, tepela o jembir number 1 Reverend Dr. N. Tsütir, aser ana nung Mr. Akümzülu Jamir ta alitsü. Temeja ken ka, Moinba aser Amenla. Tenet telokia tentsü, Commission asüba mapang, Reverend Libok Pongen, Secretary, NMM ajanga agitsü, aser Tsüngrem o arutsü ta yamaji asenok sentong tarensen alitsü. Asenoki tanü sentong tenzüka tamasa Kibubai sayuba sarasadem agitsü aser ken number T tanela nung saksalema tentsü, iba sülenji asen tekülem nung temoatsü jazüka sarasademtsü asoshi, Deacon Dr. Alemla dang sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Asenoki iba tekülem tenzüka Kibubai sayuba sarasadem asenok ajak külemi noktaker agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang. Ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung achiuta ne mulung sang. Anogoshia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, achiuta ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok soita liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyong. Amen. Asenok noktaka dang alidang, ken züngdangba T, ken züngdangba T, asenok choir master-i anir atentsü. telok mendi aser sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Let's pray. Tematiba nung aliba onok nem taküm agütsüsang, Kibuba taküm Tsüngrem, anogo trok nü tashi nai onok temoatsü nung anir. Tanü iba temeshi anogo nung, ne dak amangba purtemi ne tekülem ki lapoker, ne tsüngdangi arua agi onok temulungjang ka aser na külemtsü asoshi nai onok nem mapang tajung moatsüba asoshi Kibuba mezüngbuba onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O takoksang Kibuba Tsüngrem, nai ne chir iba lima yagi onok alangzüktsü asoshi yokba ajanga, onok ne den tesüngdaktep katettsüsa, nai onok nem iba maongka agütsüba asoshi ne tenüng asanger. Ne taküm o ajanga onoki na tali tarokba nung, na tali tajungba metettsü asoshi nai onok nem ne o agütsü nung Kibuba ne tenüng asanger. Ne Tanela Temeshi koba ajanga, anogo shia, onok ochiba lenmang nung anitsü, sayutsü, nai onok nem agütsü nung ne tenüng kanga dang asanger. Ibaji ajanga Kibuba onoki ne temeim tali tuluba angateter, tarokba angateter, Kibuba ne tenüng asanger. O Tsüngrem, na temeim koda tulu. Kecha ya asadangtsü makokba temeim ani, Kibuba ne tenüng kanga dang asanger. Ozü meimchiri kala, O Tsüngrem, onok dang meimer dang dang onoki temeim sayuner ashi. Kibuba onoki onok dang temeim mesayur dang kala onoki temeim mesayuneba takümtem ani. Kibuba saka naibo kecha masadangi dang ajak dang kasa temeim nai onok dang sayuba Tsüngrem ako. O Tsüngrem, ne temeim koda tulu, ne tenüng kanga dang asanger. O Kibuba Tsüngrem, iba arogo nung, anogo shia ne dak amangba purtemi, Kibuba na metettsü asoshi jangraba taküm kaka nai südakjangma ta sarasademer. Ne righteousness, ne temeshiba asoshi yatsüraba takümtem südakjang ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne Tanela Temeshi nai onok rongnung maküplokjang. Aser onoki ne, na tarokba nung metettsü, ne o tali tajungba angatetba taküm kaka asütsü asoshi, nai onok nem iba tejangraba shisatsü onok dak nungi poktetdakjangma ta Kibuba onoki ne dang sarasademer. Ne dak amangba purtem shiai ayongküm nung atemba süngdong mesüka, koba agi, pei mapang nung shitakba tejangdangtsür ibaji mesüka, onok taküm kaka asütsüsa, Kibuba Tsüngrem nai onok anogo shia yariangma. Tanela nung onok kodanga lula maotsü, saka tanela nung anogo shia renloka, tanela nung anogo shia ainba taküm asütsü, anogo shia ainba arogo kaka asütsü, Kibuba Tsüngremi onok amangba pur ajak ajung mesüang, anogo shia asen tenshiba taküm kaka asütsü nai onok moajang ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, alima nung tesüngmangtsü shisa pulu mesüra bangla timtem mesüra bangla raraba tapu balala agi meneper aliba alima nung nübur jenti dang lir ako. Onok sarasadem nüngdakba nüburtem jenti dang lir ako. Onoki memetetdaka saka, onoki na, ne tsüngdangi parnok asoshi sarasademtsütsü kanga dang agi nesüta aliba nüburtem lir ako, tanü onoki parnok ajak bilemteter, nai parnok nem taochi agüjang, tesünep agüjang ta sarasademer. Ano maneni tanü idaki, na tekülem daki arur külen, ne tenzüker tanü shiba, ne osang bener alima talangi oa agi, ne indang lemsatsü asoshi jangra süta yongya süta aotsü, tanü koba commissioning service tanü agi aotsüba lir. O Kibuba Tsüngrem, nai nelar, balaka dang nai amshiba, aser pa ajanga tejang jenti atangba tenzüker ka asütsü, tanü iba commissioning service nung nai balaka dang pa Tanela Temeshi agi nai anoint süjang aser Kibuba nai pa amshiang ta sarasademer. Tanü idaki onok ajak temulungjang ka aser onoki na külemdang, Onok ajaki tanela nung aser atangji nung na külemtettsü, Kibuba Tsüngremi onok semdanga moajang. Shirnokisa yimya balala agi na tenüngsanga na sentsüwangshidaktsütsü asoshi, shilem agitsü renema lir nai parnok bendanga dang agiangma. Parnok ajanga Kibuba nai onok moajang. Aser idaki sentepa lir ka danga temoatsü mungu iba jaka nungi maotsüsa, Kibuba Tsüngremi onok den jembiang aser nai moajangma. Tang nungi tenzüker iba mapang aser onok ajak ne taochi langpang nung bendanga agüja sarasademer, ya ajak nung teti nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong dangi aruti, tang tepela o jembiba mapang lapokti, number 1 nung Reverend Dr. N. Tsatir, pa week nungi lir, aser ana nung Mr. Akümzülu Jamir ta, kaken kaken ta arua, tepela o jembitsü asoshi mapang lapoktsür. Idaki temei menden aser tesentepertem ajak dangi Yisu Khrista tenüng nung temeim salem, aser ibaji Tsüngrem taochi ajanga, aser iba den külemi ano International Evangelization for Christ, koba dang week ta asenoki tatsüba agi ajar, iba telok nung ya temeim salem bener arur. Tanü, arogoi yimli tulu ka sayua, asen arogo jabaso ka, missionary aotsü asoshi commission asüba, kanga dang pela shishia Tsüngrem tenüngsanga nokdaker, kechiaser, asenoki Tsüngrem dang nangzükba ama iba arogo ya missionary arogo ka asütsü. Aser ibaji ataloka, tanü shiba Akümzülu yoker, pa ya asen arogo jabaso tajung ka, mission nung kanga dang jangar bangla aliba nisung ka, pa Thailand-i aotsü asoshi renemdaki, anungji maneni asenok ajaki sarasadem nung yariti ni ta asüba ibaji metetdaktsür. Tang week ya, asenok ajaki meteta aliba ama, iba ya mission organization ka lir, aser iba nung ya tang missionarytem alima country tukur nungi 190 oa agi missionary mapa tesem balala nung inyakdaki, iba ya asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Asenok North East India nungbo iba telok ya 2016 nung yang tenzük, aser aji kanga dang menura ta dang shidi, kechiaser iba ya tenzüker külen joko küm 110 ta aor, aser iba mapang nungji ashiba ama tang ya 190 tesem balala nung missionary mapaji inyaker. Asenok North East India nungbo 2016 nung yang tenzük, saka yamaji saka parnok 160 aji training temer külen, tesem balala nung missionary mapa inyakdaki, kar ano visa problem aliba agi, aser ano sponsorship problem aliba agi, tang ano parnok moteti aji tanungbaji lir, saka ashiba ama tang ya parnok 72bo field balala nung, alima tesem balala nung, oa agi missionary mapa inyaker, aser idakji asen arogo chira tena lir, aser ano tanü shiba commission aser paji atentsü, anungji arogoi mapa tajung inyakba asoshi kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger, anungji Tsüngrem dang 79 nung nangzükba missionary arogo asütsü ta nangzükba maneni asenoki ibaji talidang ajaki ajungshia, sorry, aser sarasadema ano tela agütsüba agi mission atema missionary asen jala jabaso rongnungi timba tajungba adoktsü asoshi asenok ajaki meranga inyakdi ta asüba ibaji metetdaktsür. Iba telok nung missionary mapa inyaktsü asoshi candidates orientation ta sür kalan aji training agir, North East India atema aser ano India atema iba training center ji tang Shillong nung Buxi Presbyterian Church iba nungji parnoki yimli agüja iba physically amshia agir, aser taküma kar jangara bangla onera bangla September ita nungi iba training ya tenzüktsü. Anungji tejangrartemi aji inquire sür külen, aji ashiba ama ita asem training agitsü, iba mapang nung koba tesem aotsü, ibaji bushitepa, yaritepa inyaker, aser iba jakaji ta asüba week ajanga iba tesayuba agütsür. Aser kanga dang jangratemtsü kaji mission orientation nungji kanga dang junga lesson aika agüja aji iba nung ya shilem agir, aser takoktsü ta sür dang asenok ajak ya tener iba training nungji, training ji agir külen shilem agitsüba ibaji kanga dang tongtibang ta angateter. Asenok ajak ya mission atema lisü amer ka lir. Aser iba lisüji bener missionary tem aotsü, saka idaki asenoki asen atep nung, sarasademba nung, ajungshiba nung, aser agütsüba nung, aser nüburtem nem tangatetba agütsüba nungji shilem agir, aser iba dangji lisü amertem, robe holder ta ajar, aser idaki atep nung iba lisü amer jagi mapaji meinyakra bangla oa ki field nung mission mapaji tamakok angutsü. Anungji asenok ajaki takok tashi sarasademtsü asenoki akoktsü ali nungji sarasadem nungji asen jabaso aküm zülua atema dang masü, saka mission wadang mapa ajak atema kanga dang nendaka meranga inyaktsü asoshi ibaji ayongzüker. Idaki jabaso aküm zülu pa CO temogo, aser ibaji temer külen Thailand-i aotsü asoshi pai shimtet, aser ibaji atemaji sarasadema yongya atar, aser joko kara dang pisa, pa aotsü atema pisa angutsü yimlar, aser iba jagi joko pa tanü commission asür. Anungji maneni dang asen kidang, asenok lokti balala nung sarasademtsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Taküm küm tsüngda nung, tang tashi nung, nisung tuku tashi, tanü baya tena nisung tuku tashi, mission field balalai aotsü asoshi commission asür, aser iba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asangar, aser item ajak dangji tali ano kanga dang Tsüngrem tenüng sanga pelaba kaji, tang tashi nung week ajanga yokba missionarytemji, asenok Nagalima nungibo asen Aor jala jabasotem timba lir. Aser ibaji Tsüngrem tenüng asangtsü ka. Tsüngremi mapa inyaker, Tsüngrem dang sarasademba kodanga majok masür, anungji asenoki Tsüngrem dang sarasadembaji ano tali abensadaktsütsü asoshi, aser timba yoktsü asoshi, kechiaser asen jala jabaso tejangrar aika dang lir, anungji itemji field balalai wor külen, ne melen kü melen parnoki mapa inyaktsüsa, iba tangatetba nung asenok ajaki shilem agitsü asoshi kanga dang mepishir, aser ashiba ama arogoi iba nungji tezü medangi, ano kanga dang mulungsoa dang yoktsü jangraba atema kanga dang pelar, aser ano timba tuluba yoktsüba asoshi aji asenok ajak tangatetba aser mapa südi. Nagalima nung arogo tulutiba rongnung ka Dimapur Ao Baptist Arogo ya lir. Aser ano tela aruba ji reprangdang arungla timtiba aruba ka ta asenoki meteta lir. Aser iba jagi asenoki asen süngdenji shibanga meyoi lapoker külen, takok tashi missionary yokba nung item rongsentemji amshitsü, jala jabaso tajung aika dang süteter, aser ashiba ama tejangrar aika dang lir, itemji yoktsübajia korua malidang, asenok ajaki longjemer mapa inyakdi, aser Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi. Yamaji sürangla nung tabaji alimai metetba arogo ka, saka ajak dang tali Tsüngrem temulung ajiba arogo ka asütsü. Anungji Tsüngrem temulung ajitsüsa, asenoki tenyaba wadang nungji nendaka meranga inyakdi ni ta asüba ibaji lemsateper, aser idaki jabaso Tsüngremi moajang, lenaniang aser yariang, aser Laishiba nung Yisu Khrista ashiba ama, ni tenzükdaktsütsü atema masü saka tenzüktsü aru. Anungji ibaji temulungjang nung yur külen, kodang aosa aodir, tangari na tenzüktsü masü, saka nai tangar tenzüktsü atema arubaji temulungjang nung yur külen, mapa nendaka meranga inyaktsü, aser nenok den onok sarasadem teti lir ni ta asüba iba jagi kü oatemer Tsüngremi moajang. Teti dang aküm agüja aliba temeim sanaker, sentong lenir, Deacon Board, aser IMM nungi Secretary Otili Bok, aser Mission Board members, aser ano asenok WEC nungi asenok leaders tajungtem, aser külem amangba pur tajungtem ajak dangi, mezüngbuba nung Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Tasüdang nungi sür aso, Tsüngremi taochi balaka sayua tanaben taküm agütsü. Anungji tila südang nung yagi Tsüngrem osang tajung proktsü aser pa tenzüktsü ta asüba tejangraba tulu nung intet. Tanü noktaker ni aji Tsüngrem tenzüktsü saka missionary talang nung dang oar ano mangashiba pur aika lir asünung parnok dang osang tajung sangdongtsü ta asüba tila tanur südang nungi ni aji sarasadema aruba. Tanü asangsang nung noktaker külen iba joko Tsüngremi item süngdong ajak to aji atalokdaktsü arudang shisadang dang Tsüngremi iba ta shia meimer, Tsüngremi iba ta shia lenani ana ta asüba züngdanga Tsüngrem nem kanga dang tenüngsang tetushi agütsür. Kü tenüngji joko Aiben Shir Longmisa Yimer ta asübaji, saka ano akümba ya kechi ta asüba ya ano tera tejangjabang nung aji metettsü asoshi. Ni ya 2013 nungi 18 tashi Clark Theological College, CTC nung BT renem. 2018 nungji renemer itaka gap agir külen ano Kobulong Baptist Arogo asenoki aji Asetkong nung lir, iba arogoji aikati meteta litsü, Impur anasadang. Ta iba nungji Youth Director cum Christian Education, Tsüngremer taochi kübok jangra temzüka dang aji 2022 tashi, 2018 nungi 2022 tashi tenzük. Süti mishir alur missionary aotsüba to tejangraba tulu liji sarasadema taba to Tsüngremer to tiyuba tejembiba aliba jangaji süti mishir alur külen ano sarasadema ta aliba mapang Tsüngremi aji ano lenmang lapoktsü asenok kong nung ka Oyamong Lai, asenok aji Reverend Doctor N. Zütir kinungtsü, Lai asenok ya every month first week pa ya Mission Saturday iba nung ya aji lenir balala arugi asenok aji Tsüngrem osang tajung lemsateper. Ta asüba mapang ya week ya introduce sa lemsatep. Ta asüba mapangji temulungjang nung kanga dang tarongba aruagi, ni ya iba nung ya aji training ji agitsüji kanga dang maongka tajung ka ya ta sarasadema taba mapang Tsüngremi oda lenmang ajakji lapoktsü iba candidate orientation ji asenok week leaders ajanga aji tongtiratepa ta sür külen Shillong nung 2023 nung renem. Iba 2022 nung renemer külen ano country ji koba ya aotsü ta asüba sarasadema ta aliba mapang iba candidate orientation mapangba ya onok ya tesayuba balala dang angatsüba masü saka iba mapangba ya tanela nung tamang nung ano Tsüngrem den aji kanga dang resela asüba mapang ka lir ya iba mapangba ya. Ta ni ya koba tesemi aotsü ta kanga dang sarasadema taba mapang ka liasü iba 3 months agidang. Not exactly 3 months bo masü saka almost 3 months agirba training ya. Ta asüba mapang onok ya ano newsletter yoktsüba atema ya kong aji lenirtemi sa sayur ya. Ta joko newsletter to yokba mapang ya sarasadem nung bilemtetdaktsüner kodi ta yoker asünung Onok metemtsür metemertem tebu joko news leader to ajak zülur mara ya. Ta aser parnok country to Tsüngremer tetuyuba ta agütsü asünung parnok iba tejangja kuli to bener parnok joko ni iba country jaka aotsü, ni iba jaka aotsü ta asüba to lir tejembiba. Sarasadema tar tejembiba to kecha marur, anepdang aonungshi sarasademer Tsüngremer tejembiba kecha mali, joko last day asüng to lir ya. Ta aser joko news leader ji joko yoktsüba. Tanü ta shiba tejembiba kecha mali. Ya kenbo shisa bulur asenok alima meimchir ka dang asünung, ya koda asü ya ta asüba tasüngdangba to aika aru, saka Tsüngremi odang lenmang ka ola poktsütsü ta sarasadema taba mapang. Joko asüng to submit asütsüba lir news leader ji, nibo ano metenzük ya, metemtsür metemertembo temer aji joko. Ta asüba mapang. Ta sarasademer külen mejangba mapangji, pongmang ka pongmangbaji, joko ni ya candidate orientation ya temer külen ozü kidangji arur. Kecha okobo na kima nung liasü, ta aser niji joko pela pela dang ozü gate to lakpoker aru agi kecha okobo na dang. Ni joko candidate orientation to temogo ta aser ni ya joko Thailand ya aotsüba aser ta kecha okobo na dang ashi ya. Ta asüdang tenati, ya aji shidaka. Thailand ya aotsübaji aji Tsüngremer sentong ka sürbangla asenok ajaki ano maneni iba asoshi dang lenmang lapokjang ta sarasadema dang ata lidima ta asübaji pongmanger aok sarasak ta asenok shidak pongma pongmang asü saka ibaji pongmang dang ka liasü aji ta asüba nungi next day ji nokta, saker Thailand ya aotsü ya country tenünga jangjang jadang agütsür ya ni Thailand asoshi dang asütsü ta aser sarasadema news leader ji takraba nung dang zülur külen iba anogoji aji submit asü ta aser odang ni aji tatsüki ni Thailand ni kechiba aor mesüra kechiba iba country ya shim ta asüba indangji odang rata ali nunga ta aser ni ibaji aji tatsüka dagi ibaji aji lemsateper. Ano iba dak sendakba den kanga dang pelar asenok mission director Oti Chungshimanen akokba tashi shisatsü tetuyuba balala agütsü kanga yariogo aser iba den külemi asenok WEC leaders tem kanga dang aji nungi ta yariba ajanga tanü aji joko otettsüsa lenmang lapoktetba ajak ya ano asenok aji teyaritepba aika aliba agi shisa lentsüshia lenmang balala nungi yaritepba agi ako ta asüba ibaji ojang ka dagi lemsateper. Iba den külemi ano kanga dang pelabaji onok missionary tem ya Tsüngrem osang tajung sangdongtsüba ta aser tejangraba tulu liaka ya asenok ya financial tsütsülen ya kanga dang tongtibang ka lir ta dang sarasadema ta bang bang asenok tapa aru kübur ya kong aji sponsor sütsüba nung aji pela süta dang ano nai dang jangra bangla mulungra bangla yaritsü to ta asüba asenok tapa aru kübur forward sa dang aji sarasadema yaritsüba aji nangzükba asoshi kanga dang aji temulungjang nung mesümi temulungjang ajak agi aji pelaba asenok tapa aru küburtem dang ibaji aji ya lemsateper ta ano aji tembang tulu ka raratsüba aotsüba lir, Thailand nungji asenok ajaki meteta lir, majority aji non-Christian. Odang aji asenok Christian ji percent tila ka dang lir ta asüba nung aji ajemoka inyaktsüba lir. Kü kisa tamang tashi agi kecha mesütettsü saka tanü asenok ingi koika arua mena lir. Aser külen tanü asenok tapa as a member asenok tamang amangba koika lir. Nenok tamang sarasadem agi dang nok maneni iba tembang tuluji tanela wadangji koka otettsü asünung. Maneni dang nenoki teti dang sarasadem aruba ama. Tanü onok missionary tem asoshi ano nenok tamang sarasadem nüktsü khuret nüktsü sarasademji kanga dang nendaka kodi ta asüba tatsüka dagi pelaba den iba nenok sarasadem kanga dang teyari kina kodi ta asüba iba jaka lemsateper. Tsüngremi moajang kanga dang pelar. Tepela o jembiri, kechi mission mapa tulu aser kuli tem asenok dang metetdaktsüogo, asenoki item mapatem asoshi teti amangbabur ajaki sarasademtsüdi. Tang mapang nung asenoki ter shilem aser tepela tenla bendenba mapangji agidi. Iba mapa inyaktsü asoshi asen pastor Kika Jamir nem bendanga agütsür. Tenlaka zünga metetdaktsür, aser Tiainla Landmark Colony iba jenang nung, tsübur aser kinungurtemi sen merjang ter tenlaka asüba metetdaktsür, tetelartem ajak Tsüngremi tanü moajangma. Tenoki kecha tena atadi. Ya züngdangba 130, 130. Tukong asemji dang tendi. Iba tela mulung atema Tsüngrem nung tenüngsang agüja ni sarasademtsü külemi nokdaka kena tadi. Kotak nung aliba temoatsüba Tsüngrem, tanü iba temeshi amung nü, amangba pur koikati, ter shilem temoatsü telatem, takok tepela tela, aser tenüng nung tela, koikati, Tsüngrem ne tenüngsanga benarogo. Onoki ne sentsüwangshi asoshi, ne kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ibai toktsür. Tsüngrem tanela aina agi itemi meshitetjang. Satan sentong ajak nungi wazüka kümzüka tokjang. Item dak tanela ain keta ana aser talang ajak nung Tsüngremer wadang asoshi, ne tatemba nung nai amshitsü. Ni Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manasang. Amen. Maneni sentong dang yarudi, Temeja ken ka atentsü, Moinba aser Amenla. Tanü telok ajanga asenok dangi ken tajung ka bener arutsü mapang lapoktsür. Jangratemtsü ka, temulungjang ajak sangwa sangwa küma, kentsü ola tajung agi aimoktsüogo. Tatener ajak, Tsüngremi talidang moajangma. Asenoki maneni sentong dangi arudi, commission asüba mapang, Reverend Lipok Pongen, Secretary, NMM, pa nem iba mapang agitsü, mapang lapoktsür. Yangi akümtsüba aliba sentong lenir, asen arogo nung sanükri anir külen amangba purtem koika arua lir, Nagaland Missions Movement tenüng nung Khrista temeim salem abener. Kanga dang pela mena liasü. Taküm ya kechiaser asen arogo nung oda temelenshi tulu ka ni ajiteter. Aser aji kechi ta sarbang, we are turning into a sending church. Missionary yokba arogo ka, jangratema küma aoba angur. Tang tashi nung asen arogoi missionary tenet tashi iba küm ya commission asür. Marching towards a missional church. Tsüngremi akinaba asen arogoi nangzükba küma aoba angudang, Tsüngrem tenüngsanga lenir dang aser arogopur ajak dang NMM tenüng nung congratulation agütsür. Asenoki lenia 1977 nung 50 volunteers yoktsü nangzük. It's going to be 50 years now. Küm ana dang lir. Pfutsüro nung nangzükji do, Pfutsüro nung yagi asenok Golden Jubilee amongtsü Chakhesang Baptist Association-i sponsor asütsü nangzükogo. Aser iba mapang arogo shia, mungdang shia, asenoki 10,000 missionary nangzükba nung koi yoktet item analysis, nisung, tenüng ajak NMM ajanga publish asütsü. Tsüngrem taochi nung tanü Dimapur Ao Baptist Arogo ya Nagaland nung tulutiba arogo. Asenoki koi yokra tatsü. Konang totoshi atema masü, saka Tsüngremi moatsüba nung asen shilem koda agi, ibaji kanga dang tongtibang lir. Ni taoba hopta Africa lima parnoki ajaba nung oa liasü. Africa lima Ethiopia nung Orthodox Church arur külen küm 200 saka arogo mainer. Parnokji Roman Catholic amai. Saka tang ya Protestant telok aika adoka missional church akümtsü meranger. Nenok Naga nunger ama missional church onoka kümdakjang. Nenoki 10,000 yokba ama onoka yoktsü. Missionary aika yoktsü. Onok dang sayuang. Ta seminar balala, conference balala nung jembitsü lemsatsü atema ja liasü. Business community, lakhpati, crorepatitem, telok ka tenteter, parnoki kü den ajurubi aru. Onok ya takara, onoki mission mapa inyakner. Lenmang sayuang. Africa lima nung, Brazil nung, Asia nung, Iran nung, kanga dang mission mapa ya indar. Aser item ajak nungji Naga mission yagi arua yariang ta sür. Koda yaridaktsüner, missionary koda yoker, lecturer akiner, missionary akiner parnok partnership nung yokner. Iba jagi iba partnership deal ji yanglur külen, taruba küm nungi Africa country nung tang, 53 jika lir parnok country. Asenok pezü pungu ka nung oa lir, Naga nunger missionary. Aser ano aika nung parnok akiner. Lemsatepba partnership nung yoktsü atema parnoki ajar. and not only in Africa. Alima balala nung asen Naga nunger missionary akiner. NMM ya arur külen ya 17 organization, mission organization, 17 den MOU zülugo. Aser Worldwide Evangelization for Christ koba yangi Reverend Tejai anir külen lir. Item telok den ya MOU zülugo. Anungji nenoki WEC ajanga yokba ya NMM partnership nung yokra asütsü. We are together. Tang yabo joko SIM ama, WEC ama balala ya ajak ya NMM aküm nung külemi onok longjemer dang yoker. Aser joko balala balala to masü, külemi longjemer yoktsü ayonger, aser pangjemogo. Aser MOU ajak atema zülugo. Anungji iba temoatsü nungji asenok aotsü, anungji Reverend Teja, asenoki Reverend Tsitir par kibong, Maong par kibongji meteta lir, saka Reverend Teja ya asenok yangi liasü, Nagaland nung pa tuluba ama ser liasü, saka tangbo pa whole North East nung WEC director lir. Reverend Teja, can you please stand up once? Yeah. Pa, please welcome him. Ano Tsüngrem taochi nung asenok North East ya parnok anüsü lir, Nagaland ya iba nungji lir, aji block kaji temsüba indang leadership nung aji WEC ya bena aotsü, to temsüba ya asenok ajaki meteta aliba Ungma nunger lir, can both of you can kinungtsü nenang la khendaktsü, yes. Tena leadership nung WEC ji bena aotsü. Okay, thank you, thank you. Partnership nung asenok yamai aotsü ali nung, tangbo we are moving towards partnership mission. Tang ya külenji aor, aser yamaji asenok joko mission ajak ya kati ka, kati ka yaritepa aotsü focus ser benaoba mapang lir. Taba arogo nungi 10,000 missionary ka adoktsüsa, Aor asoshi, ABAM arogo atema, Nagaland Missions Movement atema, konang tutushi bena aruja. Asenoki nangzükba ama 10,000 missionary nung nungi ka asütsüsa, yangi jabaso aküm zülui nangzükba asoshi NMM tenüng nung aser arogo tenüng nung congratulation agütsür. Aser ano talisa tanur tajung ka tsüraburi anitetbaji koda temoatsü lir. Anungji ajak tenüng nung tsürabur nena ken nokdaktsü arua lirang, aküm zülu tsürabur, külenji kena shizang nena. Asenok pelar ta shidine. Kanga dang pelar, 10,000 missionary nung adentsüsa, nenati tanur tajung anitetba asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak talidang moajang. Nungloktsüba ama sarasadema iba commissioning service agitsü asoshi, yangi jabaso aküm zülu stage ya arutsü mepishir. Thank you. Rom 10:14. Ajangla, pa dak mangmang nung, pa dang parnoki koda ajatsü. Memeteteri koda ser Yisuji metettsü ta asüba aji. Aser parnoki pa indang mangashi nung koda ser pa dak amangtsü. Aser sayutsüngir ka melira, parnoki koda ser angashitsü. Anungji alima tatem tashi wang, aser nütsüng kümdakjang ta Tsüngremi ashi. Iba nungloktsüba mapa tashi anga aotsü asoshi, Mr. Akümzülui nangzük nung sarasadema iba kuli agitsü asoshi mepishir. Mr. Akümzülu Jamir, na missionary aotsü aser bendanga agüja tenzüktsü Tsüngremi ajaba tejangja kuli meteta lir asü. Kanga pelar. Iba missionary khuret agizüka, osang tajung mangashidak, tamang lima nung, nüburtem aria bilema, aser meima tenzüktsü nangzüker asü. Kanga pelar. Sarasadem, aser laibushiba nung mapang teperi akia, mamangba purtem amangdakja, Yisu Khrista dangi anir arutsü, aser parnok dang Tsüngrem o tejangja sayutsü, mesütsü, aser anüktsü, aser Tsüngremi nungloktsüba mapa ajak apensadakja inyaktsü nangzüker asü. Kanga pelar. Na yokba arogo, Dimapur Ao Baptist Arogo, Worldwide Evangelization for Christ, aser NMM den tesendaktep tajung nung nungloktsüba mapatem apensadakja tenzüktsü nangzüker asü. Kanga pelar, pai nangzükba ama onok yangi sign ser ayutsü. Teyoker tenüng nung, sponsors ajak tenüng nung nangzüktsü asoshi, ni item telok ken nokdaktsü mepishir. May I request all the WEC team to kindly stand up once. Arogo nung agi Deacon Board aser Mission Board ken nokdaktsü mepishir. Question ka, tasünangba ka dang asüngdangtsü. All you have to say is yes. Parnok ajak ya tanübo aor dang lir, teja ya pa kinungtsübo asenok aotsür, jangnung yatsür lir. Anungji Ao nung dang akir saka iba yabo English nung zülu nung office nungbo toktsütsü. Okay. Samaba tanelatem Khrista dangi anir arutsü, aser Khristar arogo tenzükba mapa inyaktsü asoshi, Mr. Akümzülu Jamir dak temulung lemteta, missionary mapa inyaktsü shimba ama, Tsüngrem aser arogopur tsüngdang pa den akok tashi nendak ajak nung yaritepa alitsü nangzüker asü. Kanga dang pelar, amentsü. Item tenangzükba ajak shitak tang ngutet nung, Mr. Akümzülu Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo nungi missionary Thailand nung inyaktsü asoshi, DABA, WEC, aser NMM ajanga, Kibuba küm 29th June 2025 nung, Tebu, Techir, aser Tanela Temeshi tenüng nung kamshina aser ta sangdong agütsür. Arogo nungi kuli süogo, WEC nungi kuli aser NMM kuli sür, iba ya file nung ayutsü. Iba Laishiba dak amiter, yangi ajemdaker, Tsüngrem osang proktsü asoshi, pela süra NMM-i iba Laishiba agütsür. Now I will call all the WEC team to please come forward here, stand behind. Yeah, all of you, can you come forward? Arogo tenüng nung pastor aser mission director, mission pastor, yangi ken arutsü. Pa kneel down sa alidang, asenok ajak ken nokdakdi ni, temulungjang nung asenoki sarasadema alitsü, aser yangi nokdaka lir WEC team, NMM, aser arogo, onoki pa dak nemita sarasademtsütsü. Ne nung dang sangdi onoki. Thailand nung waki, pa taküm tenla, Oba, na tenzükdang. Ne tanela temeshi agi, sünga, anogoshia, nai kümzüka lenaniang, par kibong, tsürabur, atianu ajak nai moajang, arogo, iba taba arogo ya ano, tali, tanela nung aintsüsa, nai moajang, aser akümba taküm, ne ken nung tokja, tanü nungi balaka Kibur Yisu, na kuli sür ka asüdang, Oba, nai pa kümzüka anitsü, mishiteta sarasademer, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Thank you. Amentsü. Mister Akümzülu, Tsüngrem wadang tulu inyaktsü asoshi, kechi tenangzükba kiogo, Tsüngremi moajang, anema lia, arishi lia, item wadang tulu inyaktettsü, ano asen arogoburi, maneni sarasadem nung teti yaridi ta, aji menden tenüng nunga ayongzüksemer. Tang mapang nung, asenok ajak temulungjang lapoker sarasadema atadang, asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü asen Pastor Reverend Kika Jamir, pa nem mapang agütsür. Tsüngrem osang ka lemsatsü mapang angu nung Tsüngrem tenüng asanger. Ni asenok den tanü azüngtsü asoshi shimtetba lai, Lipok tapu 4, tekong 4 nungi 7 tashi azüngtsü. Lipok tapu 4, tekong 4 nungi 7 tashi. I'm going to read Genesis chapter 4, verses 4 to 7. Abeli san telok nung mezüng mobuba nungi aser item temutem Kibuba dangi tela aben. Kibubai Abel aser pa tela agizük. Saka Kain aser pa tela pai magizük. Aser Kain kanga ain adok. Aser pa tejak shimak. Idangji Kibubai Kain dang ashi, Kechiba na ain adoker? Kechiba ne tejak shimaker? Nai junga inyaka lira na magizüksa ma? Saka nai junga minyakrabang kishizüng nung temenen mungua lir. Iba yagi ne dak jangrar, saka nai aji azüktsü tim. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Ni Tsüngrem dang taochi mishia sarasademtsü, ken nokdaka tadi. Tanübo aiben ni nokdakdaktsütsü, kechiaser talang dang amener. Sarasademdi, kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne o angatettsü asoshi, kotak nungi nisung shia nem nai aina agüjangma. Ni ne kilir yang nungi ne o pelentsü. Ne o ama do aji oda, nübur aser ni tejembir yongtsü nung, Tanela Temeshi o tongtar sangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madang sang. Amen. Amentsü. Tanü ni yangi asenok den telatsütsü tatsüka jembiner. Tang koba züngogo ibaji, tela indang lir. Aser Tasen Lai aser Tejen Lai nungi kar metemdanga ni jembiner. Asenoki tanabuba Korinth 8 tekong 1 nungi 4 kodang züngdir, yangi ya tela indang shia lir. Mapang kümzüktsü asoshi ni mazünger, tanabuba Korinth 8 tekong 1 nungi 4 tashi. Makedonia arogotemi mulung süa tela agütsüba indang yangi zülua angur. Makedonia nung aliba arogoburtemja sensaker. Parnoka timtem nung lir, persecution, rishikangshi nung lir. Aser iba lima nungji makamai kanga dang lir. Saka kodang parnoki Jerusalem nung aliba temeshiburtem, timtem nung aliba makamaiti aliba indangji kodang angashi, Parnoki, parnok makaka Jerusalem temeshiburtem, alirtemji yaritsü asoshi, parnok aji tsükaba nungi, parnok makaba nungi, onoki agütsüdi ta parnoki oyok. Aser yamaji Makedonia nung aliba arogo temeshiburtem jagi Jerusalem nung aliba arogoburtemji yari. Parnok dak agütsünübaji kanga liasü. Tsüburi maka marok lemsatep ta jembir. Maka sür nung asen akaba, asen ajitsü aka aliba nungi agütsür. Yamaji, yangi, parnok ya temeshiburtem, süra mapa yakartem, mesütsü asoshi, tanela wadang nokdakertem asoshi agütsü. Makedonia arogoburtem ama asenoka lidaksener. Tanü missionary yoker. Aser item asoshi asenok ajak teinyaktsü lir. Techilai nung agütsüba indangji kodang bilemdanger, Tenüngsang Ken 50, tong 14 nungi zünga maor mapang kümzüktsü asoshi. Saka agütsübaji aji asenok, ao, Tsüngrem nem tezüngzüktepba agütsüba, aser Tsüngrem tenüng asangba lir, ano iba ya Tsüngrem nem asen taküm bendang agütsü amangba iba ya lir. Devote asüba lir, bendang agütsüba. Ni ne meyong, taküma ne meyong, rongsen ne meyong ta agütsüba. Tela agütsüba ya, Tsüngrem den tesendaktep aliba ka lir. Tela agütsüba ya techilai mapangba nung, temenen pongitsü asoshi, san lepseta, tarong tela sa agütsü. Tsüngrem nem tanü agi putu nunga tenüngsang agütsübaji, Tsüngrem temoatsütem züsentepba nungi, ano koshia taküm chiyongtsü asenok nem agütsüba asoshi, Tsüngrem kibur metet jaba nem tela agütsü. Aser iba jagi Tsüngremer wadang inyaktsü ibaji. Ter shilem asenoki agütsür, agütsür ko ya asenoki. Agütsüba ya, Tsüngrem aser nena, ana yongtsü nung. Tsüngrem aser nena yongtsü nung ochi alimali metettsüba iba ka lir. Ao, aji Tsüngrem meyong ta Tsüngremi zülua lir. Aser nai agütsüba nungji, iba ya agütsüba ajanga, Tsüngrem nena tesendaktep nung shidakba ochiji alimali ta asüba metetba ka lir. Ano iba ter shilem agütsüba ya, number kodang züngdang tir yangi, Züngdangba 18 tokong 21 nung ya, Kibuba ya shi ajiang, ni Levi chirtem nem oda sentep süki nung, parnoki tenzükba mapa atema Israel nunger ter shilem ajak senmangtsü agütsüogo ta shia lir. Ter shilem indang tangatetba, Züngdangba 18 tokong 21 nung ashibaji aji, Tsüngrem mapa yakertem anema, tanü missionary ka asenok yoker to. Ano yabo nungloktsüba wadang, nungloktsüba soul winning, tanela aniarba wadang asoshi ter shilemba ya, aji ibaji amshia missionary merjang terja yoktsü asoshi, koika südi sa talia yoktsü asoshi agütsüba ta. Saka tanü asenoki ter shilemji arogotemi ta südi, construction nung, ki yangluba nung timba indoka adoker. Nungloktsüba nung masü sa construction nung. Aji Tsüngrem nung dang asenok tebilemdangtsü ka lir. Shidakbabo, itemjibo, construction work kechi sa lir itemjibo aji, tepela tela, takok tela, aser Tsüngremi na moatsüba nungi sacrifice a, na? Tela temaki penteba, item construction jibo aotsüba. Idak jang temeranger tela, idak jang shitakba, Tsüngrem aser nena yongtsü nung aji metettsü aji. Ter shilembajibo purely nungloktsüba mapa, tzüyim atena aotsü asoshi, itemji Laishiba nung toklang tezükertem asoshi agütsüba ta aja. Aser asenoki ibaji shitak amshiter abangla, alima tatem ta shibaji. Timtem kecha metemi dang Tsüngrem mapa inyaktettsü. Tsüngrem mapa inyakba nung ya, joko tanübo asenok Tsüngremi kanga moatsüogo anungji. Agidang timtem inyakang ta shi. Saka Tsüngrem mapa inyakba nungji, tangar mejanga lidang ani süngzük maka inyaktsü, naji. Tsünglu arunga, anabonga, rishikang shiba lima nung timtem inyaktsü, iba dak alaka. Ita sentongbo timtem magütsütsüla. Tanü putubo Tsüngremi kanga moatsü adoker asenok. Saka Tsüngrem mapa nungji timtemang maji, taküm aotsü di, timtemang ta asüba, timtem inyakang ta asüba ibaji. Saka ita sentong timtem rabang ajibo, timtem tulu asütsü ji. Tsüngrem tsüngdang asenok sponsor nemji aji, kor ta ji. Anungji longjemer ibaji tajungtiba inyaktsü merangtsü. Kain aser Abel tela kidang aodang, parnoka tela tajung bener. Kain, farmer, aluyimer ka liasü. Abelji shiruru metsür ka liasü. Aser Abel aser Kain tena purungai, Tsüngrem dangi tela aben, inyaktetba nungi agütsü. Saka Tsüngremi Kain tela reject asüba inganger, maki pai tela bapong. Kechiaser Tsüngremi tela dakji, tela dak nungi taoba, temulung jang akiner, Tsüngrem tushiba akiner, Tsüngrem den aliba mulung jang, mulung sentsü ja akiner. Abeli Tsüngremi pa nem moatsüba san telok nungi, mezüngbuba nungi, Kibuba nem tarong tela agütsü ja. Tajungtiba, tulutibaji Kibuba nem agütsü. Asenokia Tsüngremi moatsüba nungi, tajungtiba, mezüngbuba, tulutiba nungjagi, pa asoshi tela agütsütsü Tsüngremi akar. Ibri tapu 11 tekong 4 nung yamai shia lir. Tamang agi Abeli Tsüngrem dang Kain dang nungi tali tajungba tela koba agi pa temeshi liasü ta kuli angu aji agütsü ta shia angur. Tamang agi. Ibai Abeli Tsüngrem tela agütsüba ta asübaji na. Ibai tamang tashi agi inyakba indang jembir. Tamang. Telaji aogo, tela agütsürogo, saka tamang, tamang agi inyakba mapaji, tamang tashi indang agütsür. Abel indang testimony taküm koliji repranger bangla, pa temeshi liasü ta angu. Saka pa mapa agi masü, saka tamang agi Tsüngrem peladaktsütsüsa pai inyak ta asüba ya. Tamangji alia mali. Old Testament mapang sacrifice asü. Azü tokshia iba tela agütsü. Aser iba ya Tsüngremi mulungba ibaji liasü. Aser Tsüngremi mulungba ama taküm tela san azü tokshia tarong telabaji agütsü ajaji Abel jagi. Aser iba nung Tsüngremi pela. Asen mapa Tsüngrem madang anünga alitsüsa asenoki inyakdi. Asen mapa Tsüngrem madang anünga alitsüsa. Tamang agi Abeli Tsüngrem dang Kain dang nungi tali tajungba tela ka, pa saka ano maneni jembir ta shia lir. Tekong 4 nung ya. Pa saka maneni jembir, Ibri 11:4 nungji. Aseni telaba Tsüngrem madang anünga alitsüsa. Aser tangar temoatsü angutsüsa. Aseni telabaji ngur, tangartema jangratsüsa. Aseni tamang agi inyakbaji ngur, na, tamang agi inyakbaji, telaba amaji, naji aliraji. Ne taküm kuli jai sayuteter, inyakteter, jembiteter, liteter. Tamang agi inyakbaji ibaji lir. Ibaji Sarbangla, Tsüngrem mapang, jenjang keta inyakbaji baji asü. Tenlabo agütsür, saka tazok tanela melira. Aser linütsü lir bangla, Tsüngremi pa madang aji tar mali, Tsüngrem madang aji jenjang mali. Kain yagi Tsüngrem dak tamang mayu. Pai Tsüngrem oji accept masü ta. Tsüngrem o magizük. Tsüngrem madang pai sacrifice ji mesütet. Tsüngremi akinüba ama tarong tela, shiruru tela, pai aji magütsütet. Material, aonsütsü, süngjang lijang, mesüra bang nüngdakba, item, jibo pai agütsü. Saka Kainji pa tamang tela madenasü. Tamang, tamang. Pa sacrifice ji maliasü. Pa mulungjang, aser pa Tsüngremi mulungba ama azü tokshia, san azü rükloka, sacrifice asüba, Tsüngremi iba akinübaji liasü. Saka aji maliasü. Tsüngremi akinüba ka liasü. Kain dak selfish, pei atema bilemba dang liasü. Anungji Tsüngremi pa reject asü. Asenok inyaka, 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 yimya ka dang küma telateter. Kain kanga dang aina dok. Kechiaser Tsüngremi pa tela magizük. Pa kanga dang jashi. Kechiaser pai temulungjang ajak agi telaji magütsü ta jaji. Saka remnant, tanüng talu nungi Tsüngrem nem first chance ji magütsü. Asenoka Tsüngremi moatsüba sempettem asen taküm rongsen koma mezüngbuba Tsüngrem nem asenoki shilem agütsütsüla. Tsüngrem madang ano mezüngbuba asen mulungjang, asen taküm tazükba nung tela dak ayuba asütsübaji kanga dang tongtibang ta angateter. Kain jashi. Idangji Kibubai Kain dang ashi, kechiba na aina adoker? Adianutem asenok koba jenjang ka nung Kain ama asüng Abel ama lir. Tsüngremi ashi, nai junga inyaka lira, na magizüksa ma? Saka na kishizüng nungji pu amendaka lir ta dang warning agütsü. Kishizüng nung pu amendaka lir. Asenok telabatem nung asen taküm küm bilemdangdi. Aser ano Kaini Abel anema apuso aser Abel tepset ta Laishiba nung shiangur. Tsüngremi Kain tela magizük nung, reject asü nung, olda aser Abel arishitsü tenzük. Tsüngremji temulungjang bushiba Tsüngrem lir. Kain telaji, pai tela ka, kecha masüba ka kümdaktsü Tsüngremi. Tsüngremi mamshi, shizüka odaktsü. Anungji, Kainji aina dong aja. Aser pai Abel tepset ta Laishiba nung shia lir. Kain tela Tsüngremi mamshiba ama, shizüka odaktsüba ama. Asen taküm mapa Tsüngrem madang koma lir. Tsüngremi reject asütsüsa, asen tela Tsüngremi mamshitsüsa, shizüka aotsüsa, Kain ama asen taküma aliasü. Bushidangtsü kanga dang tongtibang lir. Tamang agi sarasadema. Temulungjang taroktiba nungi ajemalua rongsen dang tamang, asen taküm Tsüngremi teladakji yudaktsüner. Tsüngremi rongsen masü, telaji masü, na aser ni tama taküm ya aginer. Iba sülenjang asen rongsenji nüngdaker Tsüngremi. Süraji taki taka kaba asütsü. Tsüngrem asoshi ibaji reject asüba ka masütsü. Asen taküm kibong nung tesama ka ajurudang, asenok ya koma bilemer? Asen kidang tanur dak adonger süng, kinungtsü dak adonger süng, apuani dak adonger süng, kinungpo dak adonger süng. Kibong nung tanu aitsü nung yamaji aser asen taküm bushitsüba jang kanga dang tongtibang lir. Aji Tsüngremer mapang ka aruba lir. Ni ki ka tiao, ki ka rongtoka tok. Ni par dang ashi, renemang ta ashi, tanela renemang. Tanela renemang. Tsüngrem tejembibaji, par tanela renemtsübaji aji, miji ajanga. Kobi milir, iba nisung süadok. Asenok taküm nung ya kechi ataloker Tsüngremer mapang. Tsüngremer mapang ka lir. Ni metet iba nisung ya yakta süadoktsü. Tsüngremi mi agi pa tendanger. Asenok taküm nung kechi sa ataloker, tanela listen, tanela listen. Asen rongsen shizüka war süng Tsüngrem madang, aseni telaba takidak makai kamar süng, aseni aji kinungtsü dak adonger süng, tanur dak adonger süng, asen takümang mi pa bushitsüba jang kanga dang tongtibang lir. Tsüngremi tela masü, na akiner, ni akiner. Asen taküm tela tama Tsüngrem bendang atsüdi. Sarbang Tsüngremi asen telaji reject masütsü. Tsüngremi Kain dang ashiasüng, na tanü nungi atakatem kaor, kechiba pai Abel tepset ta asüng. Ali nung na temoatsü makatsü, na tekümzükba malitsü, Tsüngremi welcome masü. Kechiaser pai jashiadok. Aser Tsüngrem madang pa self-centered, selfish, pei tiyongtsü asü. Tsüngrem atema mebilem. Pei ya jungdang sa. Tajungtiba telaji Tsüngrem magütsütet. Tarong telaji magütsütet. Tsüngremi reject asüja. Koba agi pa tamang metentsütsüba liasü. Pa tamang agi inyakasü nungbo. Saka pa tamangji zero liasü Tsüngrem madang. Pa mapaji Tsüngrem madang madoksa liasü. Asen taküm mapa kong lir, asenok ya miba reprangdangdi. Abel, shibai Kibuba madang temeten angu, pai tamang agi inyak nung, pa temeshiba ta azüngshi. Ajakji asenok tamang agi inyaktsü kanga dang tongtibang. Tamang tarok. Chichia asen tamangji Tsüngrem den lia telatsübaji kanga dang tongtibang lir. Asen tamang kong lir. Shitakba tamang agi inyaksar bangla, asen inyakba nungji azükaru temoatsü alitsü. Asen tela agi Tsüngrem tongteter ma. Asenoki ken ka nung atener. Ne ajak tela dak na ya kecha lir ma, Tanü laina azü oktarar ma. Aji yang tongti banga. Tanü laina azü oktar ma. Ne temang tanela, pa nem toktsü nung dang, temoatsü tesünep ngutet. Tsüngremi asenok nungi spotless, pongmen maketba tanela, pongmen maketba tela asenok nungi akiner. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tsüngrem oji asenok anogo shia jajatsü asoshi ajok tajungtibaji lir. Iba Tsüngrem oji asenok temulungjang nung inoktsüogo. Asenoki iba Tsüngrem otemji maneni teti asenok temulungjang nung rizünga yuti. Tejembir asen pastor Tsüngremi pa wadang aser pa taküm maneni moajangma. Asenok renema aruba sentongtem tembang arogo, asenoki ano Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken ka atentsü aser sarasademer iba tekülem tembangtsü, ken züngdangba 260. Hymn number 260. Lapoka asenok ajak külemi noktaker tendi. Telok mena teti. Telok ajaki shilem agia, sarasademer iba tekülem tembangdi, tanü iba sentong nung Tsüngrem oi anir, sentong balala ajanga asenok temulungjang nung jembiogo, item ajak asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, kechi asenok mulungjang nung Tsüngremi kechi oa agi jembiogo, ibaji teti asenok temulungjang nung rizünga yujang ta asenoki Tsüngrem dang sarasademdi, aser sentong leniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja asenoki sarasademdi. Iba sarasadem tebur junga tembangtsü asoshi yangi Reverend Mong Lemtur dang iba sarasadem tembangtsü asoshi asüngdanga atar. Teloki külemi sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, ne Tanelai onok ne kala naniba asoshi ne tenüng asanger. Tanü iba arogo ajanga, jabaso shiba alima talangi, ne osang mangashiba purtem dangi, ne osang bener aotsü asoshi bendanga yutsür. Kibuba ya ano maneni dang pa taküm moajang, aser lananiang. Kibubai iba arogo maneni dang moajang, ne sentong angateta, ne tenyaba mapa, takok ngua inyaktsü asoshi, nai talidang moajang. Tsüngrem o tulu ajanga, onok ajak ajungshino, ne tenüng asanger. Tamang meteni, onoki kecha meinyaktsü, nai onok süngdemang. Tamang agi kechisana inyaktsü, nai onok tamang tali jangrua kümdakjang. Yisu tenüng nung, item ajak asüngdanger, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser te